Hey! Izamiro Team! Ikimamara cyuzuye ubuki, kinyweka kwega nk'inzuki. Ndakubona umutima ukavuduka, yo nkakuze kuniruka, nagushikira umubiri ugatuza, nkumva nishira nk'isana. Ibishobisho bikanyuzuramo umubiri wose. Oh mama, pima kuya kuya girigita yiga yiga soma kura ah. Oh na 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 na, ndyohereza ubuzima bébé, umunezero wanje uri mu minwe yawe. Ryosha ryosha. Mazube, kubera iki washavuye? Pamekuwa nini? Uriko urambaza icashamuje nacuze. Ubonera umugabo wanjye jewe, umugabo w'imbwa gusa. Je ndi umugabo w'imbwa? Espace suffisant. Sinzi n'icyatumye mba umugore wawe, ahubwo wazanye ngahanye wamfunze mu maso. Sinari ko nobanye n'umugabo nkawe. Ah! Je nitubwiye uko jewe uyu. Kwikage wavuye ngaha mu gatondo atani ikintu na kimwe ukoze, eh? Uri umugabo nyabaki, eh? Uraja ngaho ukambara ukabe ukaja mu barabara, eh? Atani ikintu na kimwe ushoboye gukora. Bakuzanye mu gitanda gusa bakuntereka ko ngaho onye sinzi. Ha! Uri giki? Uri umugabo, eh? Igishushuhwe gusa, gumuhagaze ngaho anyamajambo gusa ni kumutera mu gitanda nawe bikakunanira. Ha! Hade mu gitanda niho umugabo abonekera. We ntabwo uri umugabo, uri imbwa gusa. Mazube, je nitubwire uko ntabwo uva ufise ibyo ntitwari kubiganira hariya mu gitanda mu cyumba, eh? Je none ugomba nkora iki? Nterura amazu, nterura ivyuma, nze noza amasahani? Reka natwe turaruhayo tukajya akazi dukora, eh. Wewe ni kuza hariya ukagarama gusa, eh. Mafikizoro Nuko ya ndirimbo ngo ukiona kitambi tutawezana nyene ala. Jewe sinaje kubaka kubw'amajambo gusa yawe, urumva? Urashika mu gitanda ukaca uko umengo ni ukwamba umengo ni ikiduga caguye mu barabara gusa. Ah! Jewe rero kubw'ivyo sinshobora kwihangana, ndagiye iwacu, sinzobura uwo uzoza kundaba nanje wamukoye nk'umugabo. Mazu jindi umuhwehwe none mama zubugiye jewe umuhwehwe, jewe umugore nuke gusa igisusu kigiye je no nzobabara kijya gisusu. Mazu mbere garuka garuka mama mazu. Umviriza rero ndakubwire, wewe uri kirofa, uri umugabo w'ikirofa. Umviriza rero ndaguha ama news. Ushaka kamera number one y'urusaku ni ngaha mu Burundi bwose, nta mugabo afise urusaku nka jewe. Ushaka kwera mu gucungira umugore wawe, istori zose ndazifisa z'umugore wawe. None ufise uri kamera internationale, ndagufasha iki? Izo story ufise n'iziki? Hari umugabo agira zo mu mbeya mbeya gusa niko tishinanira. Nyimbuzi Mr Rusaku.com in Burundi ni jewe ngaha. Reka rero ndaguha ama news, urusaku rukwiye. Umugore wawe ntubone kubera ariko aridoga kurya, wowe nta kazi ushoboye nivyo. Wowe ikere cawe mumeze nk'uruduga rwikoreye amakara rugenda buhoro buhoro. Umviriza rero, hariyo akajene kitwa Lili Brown, niko kaguma kihereza umugore wawe. Nimba atavyo waruzi, wowe uva gusohoka koko kaba kinjiye nako karakaza, nawe uri kijuju gusa, uri urugabo rw'amajambo gusa ataco rumaze. Harya urugo si uko. Hajya urugo hariya muri nuzeye muri ndumbuye harakeneye izindi force botike. Umva ndakubwirire wa mugabo, je sindi babandi ba bagabo bubakira ku mbeya bw'abagabo. Niwe mugabo nka wewe niwe uvyibushe umengo uri gitumbura, eh? Ara isura umengo ni ikaburimbi, n'ikizuru umengo ni intuzeye bagiteye ko intuzeye iminyota. Gana ntarakugira portail, ndagukate kane, ndakugira vya vyuma vyo kudesina amadesi yo kuntuzeye. Nguma ndakubwira mugani wumva. Genda ala ano kugira yebo yebo zatobotse munsi na hene kenkereri mu Kanyosha. Ca umeko n'inzu noyishira ukuri mama Zubeda yagiye aho inzu noyivamo nayo nkazoyitangura gushasha ala terre rouge gusa, espace miware. Ca no kugira boom mic nkayimena, boom mic nkayimena, ndiko ndavuga gusa portail.